I te aonga ake o Matariki e kainamū mai nei, i huatakina e ngā uri o Waikato ā rātou whakanui mō te Tau Hou Māori ki te puku o Kirikiriroa. Nā Ngāti Wairere ngā mahi i taki, ā, whakatōpū atu ana te Māori me te Pākehā ki te parapara, arā, ki ngā māra rongonui o te tāone o Kirikiriroa, kia pōwhiringia ai te mātahi o te tau. Ā, ahatia tā te ua whakataimaha i ngā whakahaere, tutuki tonu ana. Haere mai, haere mai rā. Hineiwaiwā ko Hinenuitepō, he whare, he whenua, he ira tangata. I haere mai mātou tuatahi ki te tautoko i te kaupapa o Matariki ki Waikato, he whakanui i ngā, i ngā kāhui whetū o Matariki. Tuarua, hei, hei tiaki i te taha ki ngā tikanga, ko te takutaku karakia, me aua tūmomo āhuatanga. Ko te kaupapa kua whakarauika mai mātou ki koneki, ki ngā māra nui o Kirikiriroa, hei whakanui i te wā o Matariki, i te karanga tau hou. Ā, nā te rōpū o Matariki ki Waikato i whakarite, ā, he kaupapa i tīmata i raro i te ohu whakaita. He rōpū i karapenepene i ngā tū momo ratonga, ā, wāhi mahi puta noa i Kirikiriroa. Ko Tupuānuku, ko Tupuārangi, ko Hiti-waitā. Mai Unarangi, Ururangi e. Nā reira, Te Ohu Whakaita i tīmata ai i te tau 2009. Ana ko te kaupapa matua ko te whakarite i ngētehi kaupapa e whakanui ana i a Matariki. Ana ko te kaupapa tuatahi i whakaputangia ki te te motu, ki te taone, ko tēneki kaupapa ko te karanga tau hou. Ā, i ōna wā, i tū i Te Whare Wānanga o Waikato, kātahi i hunuku mai ki koneki ki ngā māra o Kirikiriroa. We embrace the values of Te Paki o Matariki, which are kotahitanga, manaakitanga and mana motuhake. Koutou e hiahia ana ki te whātoro atu ki ngā kaupapa huhua ka tū ki roto i te marama nei, toro atu ki te pae tukutuku, ki te pae āhua, ki te pukamata o Matariki ki Waikato, kei reira katoa ngā whakamahukitanga o ngā tū kaupapa ka tū ki roto i te marama, ā, ka taha ake nei.